Akpe ŋkɔlɔ be migadzi ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Akpe ta egba míegaɖo eʋeawo ƒe dzodzo le ŋɔtsie. Ta tɔgbi, ŋkata eʋeawo va dzo le ŋɔtsie alo woƒe dzodzo le ŋɔtsia ŋkee va yi dzi? Akpe. Hafi ne ʋeawo nadzo le ŋɔtsienyigba dzia, nuwo dzɔ fũu. Xemalie va na be wova ɖoe be yewoasi, yewoaʋu alo yewoadzo le yewoƒe anyigba dzi. Nukawoe dzɔ? Agɔkɔli va ɖoe kplikpaa be woɖe afɔ madzemadze ɖe wo nɔvi susɔewo nu ta ele be yeahe to na wo. Xemalie na be wova dze dɔ vovovovowo ɖoɖo nu. Ke ye wòva dzɔ nenema, ena be ɖekawɔwɔ megava le ƒomeawo me le ƒenyigba dzi o. Ŋɔtsia katã wova ma ɖe akpa eve, dogbɔwo kple aʋadada alo eʋawo ƒe aʋafiagã, agɔkɔli ƒe akpa kple doƒowo ƒe akpa wova ma. Tɔtɔ ma va le wo ɖe ɖe wo dome, nye kelele le wo dome. Woli nyuie aleka, woli ala gake kelele va le wo dome. Kelele ma li va he dzra ɖe vɛ gbe ɖeka, wonɔ ƒe zã gã aɖe ɖum. Ke le azãɖuɖu ma, edzre va dzɔ ɖe Dogbo ƒe dumegã ɖeka ŋkɔe nye Aga kple Agɔkɔli ƒe akpadzitɔ ɖeka ŋkɔe nye Dzedua. Enye ɖekakpui dza aɖe. Edzre va ɖo ekpa kple Aga dome. Nu yi tututue do dzrea na woa, ame aɖeke menya gobi o gake adze xoxowo li. Wonɔ wo nɔnɔewo katã kpɔm ɖe nukoxɛ le anyigba dzi. Ke nu sue kekeake ko wo nɔnɔewo na wɔ, wowɔ ɖe wo nɔnɔewo nu ko gbã be koko zu dzre. Ke le dzre ma wɔwɔ me taflatse, ɖekakpuivia ƒe alɔ va tsɔ wu mía tɔgbui Aga ƒe alɔ. Ko va dzɔ be wòva ɖu mía tɔgbui Aga dzi. Ke wòva ɖu dzi ma nenema, edogbo susɔewo ne le azãɖuƒe alo ƒuƒoƒe alo dzidzɔkpɔmaƒe hafi dzrea dzɔ, woho be yewomelɔlɔ̃ go. Ta eva zu dzregbã ɖe teƒea katã, dua katã me blibaa. Tu matu o, da mada o, kɔ makɔ o, dzu madzu o, wova tso ɖo nɔnɔewo ni blibaa. Edze va ɖo nyigba katãkatã dzi le azãɖuƒe. Ke le dzrea wɔwɔ mea, ame aɖe ɖoe kplikpaa de lãnu aɖe tso adzɔge ʋĩi. Nyemeka ɖe edzi be ɖoɖoe kplikpaa be yeada wòava ƒo ame aɖe hafi o. Gake ehiã nu ko nye wòɖo wɔ. Ke lãnu me wòdaa, eva ƒo aga ƒe ŋgonu kpo wòlã enumake kple ʋu. Ke ye wòlã nenema, ah, ŋkutsalawo tse ŋku yewoakpɔ afi tututue ekpea alo nudala tso alo nu nuyiwo da fi tutu wòtsoa, wotsa ʋu wome nuwo kpɔm o. Gake wole edzi ʋua, wova kpo amee va nye enua dala. Ko wova ya ko nya yi ɖe aʋafiagã Agɔkɔli ƒe fiasã me be eviawo dometɔ ɖeka do hlɔ̃ yewoƒe dumegã ɖeka, amegã Aga. Ke enua ve Agɔkɔli be ye teviwo ɖe afɔ nenema ɖe wo nɔviwo nu. Mexɔe na wo kple dzidzɔ o. Efe konyi kple dogbɔwo be womegaɖu dze na akɔ nave o. Yeawɔ nu sia nu kple yeƒe ŋusẽ. Ena míenya be ke nua va dzɔ nenema, tɔgbui Agɔkɔlia efa dzi na wo be yeawɔ nu sia nu yi ke yeate awɔ ale be yeaku nya me akpɔ golego ne nya. Ke afi ma godzi aleke wogava kɔ yi tɔgbui? Akpe no papa. Yewo va yi nenema. Dogbowo hã woɖoe kplikpaa be yewoaɖe afɔ madzemadze aɖe ɖe Agɔkɔli ƒe via ŋu ta woɖoe kplikpaa be yewoabu, yewoa, yewoaɖe afɔ yi ke madze o. Ye nye be wotrɔ yi be yewo yi ga na yewo ŋutɔ yewoƒe gbeyɔla na yewo gbee. Agɔkɔli megbe o. Ena wonya be ne wokplɔe yie, ne wotie yewo dɔea, ɔna yeanya. Ke ne gava sẽ nɛ hã ne ɔna yeanya ne yeakpɔ yewo dedienɔnɔ. Yewo yia vlavo, ame aɖe va ya ku le dogbonyigbo. Ye amea va ya ku nenema, dogbowo ɖoe kplikpaa be yewoaɖe fu ne agɔkɔli ta. Wokɔ amekuku bubu ya ku le woƒe aliƒo dzi alo woƒe nutoa me va fia le duʋɔnugã le Agɔkɔli ƒe fiasa me be aga ya ke wokɔ nuawo ƒuia, aga le ya ku. Enua bu tame Agɔkɔli be, O, leke ye via ɖe afɔ madzemadzea la, amewo dzre wɔm. Ne meti dzra teƒe kpɔ o ko nàdzo yi aƒe me, ko nàde nu ŋu wòava wu amewo ma la, Le sea nu le ŋɔtsia, ne kpe to ne ame aɖea, ele be woakpe to ne wo hã. Ne se ŋɔtsi ne ame aɖea, ele be woase ŋɔtsi ne wo hã. Ta woƒe sea dzɔ kple ke ƒe see le wo gbɔ. Fifia ele be sui woalia yi ɖe duʋɔnui, woatso kufia nɛ xexe. Eve me nenema wova wu suea ɖe ehlɔ̃e ke ehlɔ̃ madzemadzea ke wobe wòbie aga wova wui ɖe teƒe. Ke megbe ƒewo megbea azã ma ɖum wole hafi dzre ma dzɔ eƒe zã ma gava ɖo. Dogbo dometɔ ɖeka emuɔ ha le dzidzɔ me dzi. Ne ɖu tso woƒe kɔme ʋuu wòava ɖu do ɖe fie ke aʋafiagã Gɔkɔli ƒe ŋutimewo le le agbasa me alo agbakagbaka me, wòava ɖu ɣe le woƒe ŋkume, atrɔ to me aƒo ŋkɔ ɖo. Yewoe nye Adza ƒe viwo tso Adza tome, Akpa tome, Ayɔ tome, ame makumaku ƒe hlɔ̃bialawo. Aɖu ɣea, awɔ tsã, agatrɔ yi enɔƒe. Ne wogako ʋua, ʋua gage ɖe eme alo ʋugba gawɔ dɔ ɖe eme, wòagatrɔ gava ɖu ɣea ʋuu. Yewoe nye adzaviwo tso adza tome, akpa tome, ayɔ tome, ame makumaku ƒe hlɔ̃bialawo. Ke le ɣea ɖuɖu, asitɔtɔ kɔ dzideƒotɔea, agɔkɔli ƒe ŋutimɔwo va dzea yi be ao. Enyea gblɔm amea le le ɣea ɖuɖu kple atsãwɔwɔ mea, nya aɖe le nyae me. Kodumegãwo ɖeɖe va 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 wo numetoto be no, ele be yewoage ɖe nyaa me nyuie akpɔ be nyateƒe kee le nyaa me be vavã aga eku hã. Kɔtsoe mae kɔa, woyi va ke nya ta ne aʋafiagã Agɔkɔli be yewokpɔ dzesi aɖe gake yewoto ƒu ge anyi ado kpɔ mato keliawo wɔwɔ numetoto be vavãe be amegã aga nuya ke woda wò ƒuia etsi me hã. Ke nya va ɖo dogbɔwo gbɔ. Fifia adelãwo katã ƒe gbeɖelãgã, adelã, adelãwo katã ƒe gbeɖelãgã tɔgologbɔ tsɔ adegbe woko nya ta ka nɛ. Le dzrawɔwɔ ma, ya menɔ anyi o eye adegbe mekpɔ nu mo teƒe o, elabe ya mewɔ aƒeme dzre o. Abe ale abɔa gblɔe be, Ŋutsu medoa ɣli le xɔ me o. Ne nye ŋutsua, gotɔe wowɔ kalẽ ta ya mewɔ aƒeme kalẽ ma o. Ke yi wògbe tsɔ adegbea, yi wòke nya ta nɛ be, Ŋkutsala o ŋku tsam, aga dzim. Ne wokpɔ ga, menyonyo ge na yewo o. Leke yewoawɔ ye nye yewo katã ƒe gbeɖela gã. Tɔgolo be nya mía nya bɔbɔe. Fimae adelãwo katã ƒe gbeɖela gã Tɔgolo gblɔ le be, gblɔ le zi gbãtɔ be adekanyigba le ye si. Ƒe blaene-vɔ-etɔ̃ kple vɔwo amegbetɔ aɖeke meɖi anyi ɖe edzi kpɔ o. Eye ɖekae ɖu tɔ ɖe anyigba ma dzi. Etrɔ̃wo, voduwo, gbɔgbɔwo kple ame tɔxɛ aɖewo nye gbɔgbɔmewo ko yelé da ɖe anyigba dzi. Yeɖo go le anyigba katã alo yeɖo nu anyigba katã alo yede nu ɖe anyigba katã dzi. Amegbetɔ aɖeke mekpɔ mɔ age ɖe anyigba ma dzi o. Ke ye wògblɔ nye amewo menye nyae gblɔm o elabe mekplɔ ame aɖeke yi nyigba dzi kpɔ ta ya nya ko nyo wose ye wògblɔ no be o yeaɖe aga ɖa le ŋɔtsidua me adzi agbe nɛ kple srɔ̃ kple viawo. Ye wògblɔe nenema ye nye katã wògblɔ be yeade ka anyigba na wo nya ko nyo se elabe mekplɔ ame aɖeke efie naneke te o ta nya ko nyo se. Fi ma godzie tɔgolo ko aga kɔ zo zi mee va ɖe kpɔe ɖe yewo adekanyigba dzi. Ke ye wòtrɔ gbɔ ye wòva ɖe kpɔe ɖe afi ma hã, ede wɔ dɔwɔɖuia alo kplu dɔwɔɖuia de asi nɛ ne dɔwɔɖuie ke wòatɔ ne woawɔ ano ɖokui teƒe, alé ɖokui ɖe asi kple srɔ̃ kple viawo, ede numawo katã asi nɛ. Tɔkawo sɔŋ katãe, yeƒe tɔkawoe. Avee nye yi ne hiã na delã hã. Yi afi nàda ade. Gake xeyi ɖa mègage ɖe ave yi me o, mègage ɖe tɔka yi me o, ya nye tɔka tɔka tɔxɛwo ma, ave yi hã nye ave tɔxɛwo gake xeyiwo katã ka de faa nàkɔ kpo aƒe dzi. Ye wòko agaɖe kpɔe ɖe afi ma. Ke ye wòtrɔ gbɔ dome dogbomegakpuiwo biae be, Lekee fi ke wòɖe kpɔ amegã gaɖoa be o, yeva ya koe ɖo ave ɖe yeƒe adekanyigba dzi. Wo katã woxɔe kple akpe. Vɔ fi tutu ya adekanyigba la, wò ɖeke menya o. Tɔgbi, meɖeko nyemetso nya le nu Neva. la akpa ma ɖe asi gbɔ. Ame tsitsiwo gblɔ be ekpɔe ke ne wotɔ le ŋɔtsia hã, ame ɖeke mate ado zi kura to me o. Ke aleke tɔgbi tɔgloti wɔ ti do zi kple aga to glia me? Papa ame ɖe ko akpe. Do ŋgɔ tɔgolo la, etɔgbea nye dada fofo, eŋkɔe nye Adelã Tɔble. Yi hã aʋafiagã wònye ɖu gɔ̃tsinyigba dzi kpɔ. Egblɔ nu tɔxɛ ke nàte ŋu awɔ ado gu gbo agbo alo ado gu kpoa, egblɔe nɛ. Ta ye wògblɔe nɛa, tɔgolo hã wui. Ta tɔgolo koe nye adelã yi ke te doa zi dona kpɔ me, egagbɔna dedie. Gake nɔvia adelã aɖeke mete ŋu doa zi alo buna le kpɔ ma me ɖe gbɔgbɔ me o. Yi dzaa ɖeka pɛ. Elabe eɖo to etɔgbia. Etɔgbia ŋkɔe nye adelã tɔble. Etɔgbia ma pɛ ko nye ame gbãtɔ yi ke wòkplɔ yi ɖe yɔdekanyigba dzi. Vea na wònya be adekanyigbea katã mlɔ tsɔ fia tso ƒukpa va do ɖe dzogbe tso ɣedzeƒe va yi ɖe ɣetoɖoƒea yeƒe anyigbae. Fia katãe yeva kana ade le. Nudonuiwo kple lãwo katã yekɔna tso adegbea fiwo katã wòtsonɛ. Mayi dzia, le ŋɔtsiea, edu ya ko mía tɔgbuiwo va tua ye ko nye ŋɔtsi. Anyigbea katã ne ƒo ɖe ŋɔtsi dua nu nye du bliboa katã. Ave dodowo nye nye trɔ̃vewo, gbɔgbɔwo le eme, elãwo, lã wɔadãwo le ave mawo katã me. Adelãa ƒe dze yɔ ƒe ŋkɔ yɔ mele nu fia, eya ɖeka tsɔŋ. Eyi adekaka dzi zã kple ke le adeka ŋu kekekeke nye gbɔgbɔ vɔ̃ mawo katã le ave mawo katã me, lã wɔadã mawo katã, eɖe wo katã le ave mawo katã me. Teƒe mawo katã zua va va zu amenɔƒe gbea. Ke le ɣeyiɣi ma ke ne Germaniwo nave eƒe nyigba dzi zi gbãtɔ, 1884 va se ɖe 1913 be yewoava do ƒome kple eʋeawoa, wobia eʋewo ƒe aʋafiagã Gɔkɔli be ɖe yewova be yewoava do ƒome awɔ dɔ kpli wo aduadu. Yewokpɔe be yewo dua la, woto kpɔ ƒo xlãe fia be edzɔ viawo nu. Ke anyigba susɔewo katã ɖe kpe ɖe yewo dua ŋu ɖe meka ƒe anyigbawoe. Fi mi agɔkɔli yoyo fiawo katã, ete fiawo katã ye wonɔ esɔ ɖe saɖa me ye wògblɔ na ayevuawo be le nyateƒe akuakua ya la de asi na woa, ye yewo tɔgbuiwo tso ʋugbe ʋukeke va ɖo afia, duawo tua ye ya woɖo gli ƒo xlãe, agbo ɖeka le enu. Anyigba susɔewo katã ƒo xlã yewoƒe ekpoa. Adelã aɖee ƒoe, adelã aɖee wɔ nuteƒe ka de elé teƒe ma da ɖi ne yewo gba. Adelã ma ŋkɔe nye Tɔgolo. Yi Germaniawo bia Agɔkɔli be, ke ɖe meka ƒe ŋkɔe yewoa da ɖe dua nu? Meƒe meka ƒe ŋkɔe yewoa da ɖe dua dzi be yewo ŋkɔe nye, yewo, yewo, yewo anyigba nye, be Tɔgolo ƒe anyigbae nye dua katã. Yewo la, du ya ko yewo tɔgbuiwo va sue ko nye ŋɔ, yewo sue suea, woɖo gli ƒo xlãe. Nyigbawo katã kpɔm la, adelã ma li ƒo wo katã, ta adelã ŋkɔe nye Tɔgolo. Ne wode Tɔgolo ƒe ŋkɔ ɖe dua dzi loo. Yewo yi maa, esusɔ vie Tɔgolo naɖo afi o, ɖo kplikpaa be yewo yi ge ava atɔ ɖo koa, ke yeme nuwo ɖe nɔƒe keŋ. Ke ene mía nɔvi ʋedometɔa, etsã ɖo gbãtɔwo koŋ nye adelãwo. Wodo ŋgɔ ta teƒewo da ɖi, wolé woƒe mɔ. Ame aɖewo lé woƒe mɔ, eŋuawo. Akpe tɔgbi nukpɔlawo akpe be miele edzi ga ɖeka me kple míele Eʋenyigba TV dzi. Afia míegale egbetɔ hã se ge ɖo nyi ya. Gake enyawo mewu nu o. Míegagbɔna dzi yi ge. Enu yi ke neva dzɔ. Kɔ ku ɖe tɔgbui Tsali, tɔgbui Tsala alo Okomfo Anɔtse, enu yi ke gava yi dzi le ʋenyigba dzia, tɔgbui ga gbɔna da ge ɖe etoa me. Te akpe, ŋkɔnye nye Christian Aɖiabo alo Savist enye ŋkɔnye. Meklã mi. Akpe.